Khurumjari ngasi tikoi jarina mayambu Meitei Leikol da taramna okjeri ngasi khuna laksari ba se Takyel Khongbal da laiba Langjing Don Bosco manakta laiba Meitei Leikol haiba park adudani hariba park ase Imphal gi manung da laiba pangrap laptaba mafamni mayamna line da lake haragasu bazar dagi iroi shembagi auto tonglaga oiromgi oiromda Takyel Khongbal taba yaba thong ama laibani adugai lalaga adum makoi park haiba park ama lairamgani adudagi dum khara changsinbiraga adum laijare Meitei Leikol aduga Meitei Leikol se yamna tonganba atopa garden ga manadaba park amani aduga mayam Meitei Leikol haina semliba park ase iramdam asigi Meitei gi inati oiba Meitei haiba furuki inati oiba satnabi lining laisho sing mangkharakadra haibagi apiba amadi miyamda nahonana sakhanghandaba yadre haibagi achetpa thajaba amadi khongnaga loinana semliba park amani mayam akhoi iramdamgi phajaba mafam anauba unaba tikoi diary gi channel asigi subscribe tawjiba khai aduga comment box da hainingba laisu haibirau aduga like share subscribe dena tawbi mayam kai chatino jasila Meitei Leikol gi hek sangpham da sagol kangjei sanabagi mitangumba yamna phajaba art ama thamduna leire haiba masana asi hauji polo haina khangnaduna sanariba masana asi ni masi Guinness Book of World Record da thawrapham Manipur dagi ni haina ikhaba masana aduni sigisi mayam yimbi hek sanghom da lairisina khagi state emblem kanglasa ne kanglasa haiba sigi sa se khagi thaina gi mythology khagi Meitei mythology gi matung inna yamna ngallingai matamda khagi saroi ngaroi na landa salakpada khagi moksha bala ada tan khibani haina thajane adugi moksha bagi saktam oina aikhaina singlai tangkhai aduga noksha tangkhaiga loinana pullaga sthemba adumba saktam mitam maduni masi mayam tang yengbiu Meitei Leikol gi hek sangselakpaga salai tare pupopiba ibudau pakhambagi khubam mama laijare yam sida ira thongi basu dum yabagi mani ma binu uba phangje duga manungda mo magi structure mayam yense sigi Leikol sida semiba sigi fencing se khoi gi Meitei mythology ga yamna chunana semba philosophy yauba di manungda magi structure mayam ma fazana sembi duga hariba sigi fencing tawiba si khoi ta gi machingu ta gi khoi thangi machindawna matona tumlaga maningna pakpa adugi magi mawongdane da changlaga yengsi manung sigi ji khajele ba sigi manungda yokon taramathoi lei taramathoi sigi magi tongan ba ningyo ba atrasu loinena semliba kanani mayam punam yengsi aduga pung ahum amasu lei madugi pungduna aikhoi Meitei gi chanabida mangang luang amadi khuban haiba adugi pungni adusu sak mayam adugi oina
represent tawraga thamba adugi khudam macha ni le punna mu ge boss khoi han hana hek chang paga khoi sigda pung lai jare sigi pung sina mangang pung kawe kai gi damakta sigi chang pasina pik aga maning da pa ino ha ba kan da khoi mi yoi da si hek ho paga angang ri ngai matam oi ba gi yamna pik pa yamna sa foi ba mind adagi ma thau su lai chi ba cham cham ba adum ba gi represent tong ba ni hai mangang hai ba si kai mai tai gi chatna gi ma tong na ba si kan mangang hai na khang nei aduga mathang na luang pung amu yen se som da nai re luang sina mo kai no hai kan da tin as matam adagi ninhin gi matam hai tare punsi sida sigi matam sina akoina khara akoi knowledge khara ji lai re mangam chu sam ba matam oi ba adugi hak mathang da na mu human gi pung sina mo na represent tawi se akoi gi citizenship akoi gi senior citizen gi ma gi level se mangam sandra ba akoina sintha akoina tawjaning ba kaya ama le ga su knowledge full of knowledge le ra ba akoina thabak kaya pangthok pangam dra ba gi bani adugi represent tawbani kaina mo gi sigi sida takpiri tang punna yengsi yam phajai sigi lekol se atopa lekol ga yam tonga li manungda yam nunggi achaga loina na semi sida semi basi aduga aina haizaga dawa mana sigi lekol si Meitei Leikol hairaga nunggi amaga pangi amaga lei haibadi nunggi oiba archa mythology ga related oiba mythology gi haibadi kogi chanabi gi mar culture ga mari yamna leina ba pa ama aduga asomdana pan haibasna kogi angang gi sanana ba oro adugana any picnic or su aina tawba yani angang gi sana fam lam semi am chu sengat ni ado sigi makam sigi hazaba singam yes khona jiglai jaisina ibudo pakhang bagi khubam ne silai ba se luwang gi pung ne adugi makhata ibudo gi khubam ne sem laga thamba mafam ne masida dum mayam laga dum thongni jaba yaba ama khona ira ikauraga kana hakhaba kana ni khamba yaba mafam Dalai sina kumangi pune sida ista upambi khara amamba thai hai moi mai gi kumangi gi mari lai ma aduga mari lai na na thabu ana tapi khona sida uriba iokom achoba sina sarairen sidaba agi kanoni aduga somda uriba macha sina ima leimaren sidabi gi iokom ni mathang amug yengsi okay sida uriba sina kogi lining thogi iokom aduga songi sina ibudau pakhang bagi iokom ni sida kogi Meitei gi mythology ga mari leina ba wari kaya sida punna leiri hojiki iokom du nataba atopa kogi chatnabi salai taret pu popiri ba leimagi iokom taret amasu lei mai du mayam punna yengminasi lagi jama lai le sida akum lai le sida ama lai le hojik su yang kan na sengali bani bagi ko slang balai le sida magalai ben sida tare sine salai tare ki iyo kom dugi thamjaba kanani sida hoina jiglai sina ga Leikol dugi maning thangba khuman pung leiba dugi mapane sina yamna pakpa saruk ne aduga khona sida uriba
Tunnel macha ama leise sisina khoina ibudu pakhang khubam lomda sanglakpa matamda khoina sangjarakpa matamda iru lukna sangakna bagi damakta semba tunnel ne hai adu aikhoi somda pukri ama chawba ma lei adu yengba oina somda gi dum thoaga chakrasi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯠ ꯇꯧꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯦ ꯊꯣꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯀꯥꯔꯒ ꯆꯂꯥꯝꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯄꯣꯕꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯂꯥꯠꯆꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯋꯥꯠꯇꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯂꯣꯟ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯂꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯨꯗꯨꯅ ꯍꯣꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯣꯜꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯎꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯖꯔꯨꯕꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯝꯕꯦꯜꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯅꯦ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯛꯏ ꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯂꯥꯏꯠ ꯂꯩꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕ
ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯤꯇꯝ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯕꯤꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯦꯛꯁ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯁꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ